Shalom ma hubanta haganupan, wanita GKPS Padang Bulan, sonai ge haganupan jemaat na mungkin luar GKPS Padang Bulan, na mandihuti ibadah PA Wanita Selasa bani sadari on. Selamat bergabung ma hubanta, janah malas uhur, boi use pajumpah hita bani ibadah bani sore ari on. Porsaya do hanami, sehat do hita haganupan tene. Ya. Baik, bani panorang on, ibadahta bani ari Selasa 15 Juni 2021, tema Takut akan Tuhan Mendatangkan Kebaikan, yang akan nantinya dilayani oleh hamba Tuhan, Inang PW Narsinta Manik. Paima ipungkah hita acaranta, iontang hanami hita haganupan inang, boi mempersiapkan uhurta, berdoa secara pribadi, marsaat teduh hita sejenak. Amin. Totap do tongon siholan uhurta tene pajumpah pakon Tuhan, baik secara pribadi, age pe ai ibagas sada persekutuan. Halani ai pataridahkon hita sihol ni uhurta marhitei dodingta humbani Haleluya 450 ayat 1 pakon ayat 3. Hatahon hita, sihol do uhurnami Tuhan, pajumpah bohi pakon ni Ham. Sai roh ma ham. Dodingkon hita ibagas malas ni uhur, sihol do uhurnami Tuhan, sai roh ma ham sonari. Sihol do uhurnami Tuhan, pajumpah bohi pakon ni Ham, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Tuhan ma tongon na margogoh, na laho patorsahon hita on haganupan. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham ma hanami on. Dodingkon hita humbani ayat na patoluhon. Ai Ham do na margogoh tongon, laho patorsahon hanami on, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Mari kita bersatu di dalam doa. Sungguh benar ya Tuhan, seperti puji-pujian yang kami angkatkan di awal ibadah pada hari ini, bahwa kami sangat rindu boleh bertemu muka dengan muka dengan-Mu, menikmati betapa indahnya bersekutu dengan-Mu ya Tuhan. Dan kami bersyukur jikalau pada saat ini kami boleh Engkau kembali sekali lagi mengizinkan kami untuk boleh menikmati ibadah di dalam PA Wanita Selasa GKPS Padang Bulan ya Tuhan. Terima kasih untuk kesempatan ini ya Bapa. Kami tahu semuanya ini hanyalah karena kasih karunia-Mu bagi kami. Karena sesungguhnya kami adalah orang-orang yang masih sering dikuasai oleh kedagingan kami. Tapi oleh karena pertolongan-Mu, Engkau mengingatkan kami, terkhusus wanita GKPS Padang Bulan, untuk kembali mengikuti ibadah PA Selasa kami pada sore hari ini. Terima kasih ya Tuhan. Kami mau menyerahkan setiap hati kami di mana pun kami berada pada saat ini. Apakah kami yang ada di rumah kami masing-masing, atau mungkin ada yang sedang di perjalanan, ataupun mungkin ada yang masih di tempat kerja. Kiranya Tuhan yang boleh terus menolong kami untuk boleh menikmati ibadah ini dari awal, pertengahan, hingga akhirnya nanti ya Tuhan. Kami juga mau menyerahkan setiap hamba-Mu yang mengambil bagian di dalam pelayanan pada sore hari ini. Tuhan juga yang boleh menguasai hati, pikiran, bahkan keberadaan kami semuanya ya Allah. Hanya nama-Mu sajalah yang ditinggikan, dan biarlah semuanya kami persembahkan untuk kemuliaan nama-Mu ya Allah. Kami mau menyerahkan setiap kami yang mengikuti ibadah ini, setiap inang, terkhusus yang mungkin mengikutinya di dalam kondisi yang sedang kurang sehat, Tuhan kiranya memampukan untuk boleh tetap menikmati ibadah ini sampai akhir nanti ya Tuhan. Kami mau menyerahkan setiap perlengkapan, peralatan yang kami pakai, Tuhan kuduskan agar semuanya pun boleh berjalan dengan baik. Dan kami tolak di dalam nama Yesus Kristus setiap kuasa-kuasa si iblis, si jahat yang ingin mengganggu konsentrasi kami selama kami mengikuti ibadah ini, Tuhan, kami menolaknya di dalam nama Yesus Kristus. Terima kasih ya Tuhan, di dalam nama-Mu kami berdoa dan menyerahkan ibadah ini. Amin. Malas uhur tene, paima ijalo hita hata ni Tuhan, na iboanhon ni inang PW Narsinta Manik, dear pasirsir hita uhurta lebih baik lagi marhitei doding Haleluya 334 ayat 1 pakon ayat 4. Haleluya 334 ayat 1 pakon ayat 4. Anggo sai holsohan ham bai goluh on, lang pala ham mandolei, roh ma ham bai Tuhan in. Anggo sai holsohan ham. Anggo sai holsohan ham bai goluh on, pala ham mandolei lang tu gogomu. Ingat pasu-pasu ni Tuhanta i, janah paruhurhon pambahenan ni. Ulang lupa bai layak. Ulang lupa bai layak ni. Ganup ari sai bilangi i, sai bilangi pambahenan ni i, in ma pasu-pasu ni Tuhanta i. Age pe dong parlajouan hasusahan bani goluh on, ingat ma, roh do Tuhan paluahkon hita bei. Sai dingat ma ganup dear layak ni in, na mangkasomani ham bai goluhmu. Dodingkon hita humbani ayat 4 ibagas malas ni uhur. Ge bai parlajouan hasusahan be, roh do Tuhan paluahkon hita be. Ingat ma ganup dear layak ni i, na mangkasomani ham bai goluh. Ulang lupa bai layak ni i. Ulang lupa bai layak ni i. Ganup ari sai bilangi i, sai bilangi pambahenan ni i, in ma pasu-pasu ni Tuhanta i. Martonggo ma hita. Tarima kasih sombah nami hu Bamu bani panorang bot ni ari on, Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na totap manramotkon, mamalihara kehidupan nami hari lepas hari, das bani panorang bot ni ari on boi hanami inang mangadongkon PA nami sahali ibagas saminggu. Elek-elek nami hu Bamu Tuhan, Ham ma na mangurupi, Ham na mangajari, sehingga firman-Mu na sihol ijalo hanami bani panorang bot ni ari on, boi mampargogohi ronsi mangurupi hanami ibagas na mandalani goluh nami. gabe kekuatan na baru, gabe semangat untuk totap margogoh patalarhon harosuh ni uhurmu marhite pargoluhan nami siganup ari. Holong ma Ham, marpasu-pasu Ham bannami haganupan, tarlobih Tuhan hanami inang, na gati ibagas hagalekon, ibagas kekurangan, tapi marhasomankon Ham hanami, Tuhan mampukan, Tuhan sanggupkon bani na mandalani goluh on. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma hanami rap pakon tonggo nami. Amen. Hita haganupan inang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta bani panorang bot ni ari on, tarsurat bani buku Jeremia bindu 5, ipungkah humbani ayat 22, das hubani ayat 24, sonon ma tarsurat bani buku Bibelta. Ai seng mabiar hanima mangidah Ahu, nini Jahowa. Ai seng gobir hanima i lobeiHu, Ahu do na mambahen buntu-buntu, horsik gabe parbolagan ni laut, gabe olat-olat na manongtong na so boi lopusanni. Manggila pe gilumbangni, seng monang sidea, marhasak pe sidea, seng boi diparanni ai. Tapi bangsa on, paruhur na tendel, anjaha na hengkeng do, manlembang do sidea, anjaha inunuti dalanni. Seng ongga ihatahon ibagas uhurni, habiari hita ma Jahowa Naibatanta, na mambere udan parmulaan ampa udan pangujungi bani panorangni, na mangatur banta panorang pariama. Tibar jai ma dasni. Syalom ma hubanta haganupan inang, age pe i rumahta be ope hita beribadah, tapi kita tetap ipersatuhon Tuhan lewat ibadahta bani panorang bot ni ari on. Hita haganupan, teks ni ambilanta on sasintongni memberi kebebasan hubanta untuk menuntut ilmu setinggi mungkin, untuk mansarihon sinadongan yang berupa materi sebanyak mungkin, dan untuk mengikuti setiap apa yang ada di tengah-tengah dunia ini. Tetapi yang menjadi persoalan, Jeremia mau mengatakan bahwa dia lewat na iparentahkon ni Naibata hubani, dia menekankan semuanya ada batasannya. Semuanya ada tolak ukur di dalam memaknai keberhasilan, di dalam memaknai segala sesuatu na ijumpahkon hita bani goluhta on, dong do ukuran pakon batasanni. Maka ai do sasintongni na ipamasmas, na ipatugah nats ni ambilanta on terhadap bangsa Juda, bangsa pilihan Tuhan. Tapi nyatanya, seiring dengan proses berjalannya waktu, mereka sepertinya melupakan apa yang difirmankan Tuhan bani sidea. Melupakan perbuatan-perbuatan Tuhan yang besar di dalam kehidupan mereka. Ai do ase bani ayat 22 ihatahon, ai seng mabiar hanima mangidah Ahu. Sasintongni, pertanyaan yang dilontarkan oleh Allah kepada umatnya tidak memerlukan jawaban. Tapi na sihol ididah ijon, jawaban yang seharusnya diberikan umat Tuhan adalah memperlihatkan kehidupan yang sudah berubah, memperlihatkan kehidupan yang taat akan Tuhan, memperlihatkan kehidupan yang seturut hubani harosuh ni Naibata Jahowa. Ai do sasintongni balos humbani sungkun-sungkun na isobut ni Naibata bani ayat 22 ai, ai seng mabiar hanima mangidah Ahu. Ada apa sebenarnya dengan kehidupan umatnya? Anggo ididah hita sungkun-sungkun on sasintongni, sihol manobut marhite pambahenan sikap hidup ni bangsa Israel yang sudah menduakan Tuhan marhite na menyembah dewa-dewa Baal, sasintongni teks ni ambilanta on laho menegor secara langsung, takutlah akan Tuhan. Halani nini ijai bani ayat berikutni, ai seng gobir hanima i lobeihu, mereka hidup di depan Allah, manggoluh marhitehon ni idop ni uhur ni Naibata, tapi mereka tidak mampu merasakan pambahenan ni Naibata, marhitehon ni nini ijai, pitung do pangidah nengel pinggol ni sidea. Maka sehebat apapun pambahenan ni Naibata ibagas goluh ni sidea, mereka tidak bakal mampu melihat dan memahaminya. Ai do ase ihatahon nini bani ayat 22 baris keempat, Au do na mambahen buntu-buntu, horsik gabe parbalokan di laut. Sidea bani panorang ai ketika laut bergelombang, badai mengamuk, mabiar tumang do sidea. Sehingga dalam ketakutan mereka, mereka membentuk pemikiran bahwa mereka harus tunduk kepada kuasa laut. Kita bayangkan, padahal laut tadi disebutkan di sana Allah yang menjadikan. Allah do na mambahen batasan-batasanni, na mambahen bolat-bolatni, sehingga tidak bisa melampaui batasan na ibahen ni Naibata. Nini, Ahu do mambahen buntu-buntu, horsik gabe parbolakan ni laut, gabe olat-olat na manongtong, na so boi lopusanni. Bahkan nini ijai, manggila pe gilumbangni, seng monang sidea. Sekalipun badai mengamuk, lautan bergelombang na doras, salian, nini ijai, mereka tidak bisa menang. Sehebat apapun kuasa lautan, besarnya badai yang ditimbulkan oleh gelombang laut, tapi nini ijai, lang boi ai mantaluhon na binahen ni Naibata, mantaluhon kuasa ni Naibata. Lalu, untuk apa kita mempersembahkan hidup kita hubani harosuh ni na adong i dunia on na tinompa ni Naibata? Ai do ase nini, marhasak pe sidea, seng boi diparanni ai untuk menghampiri dan mencelakakan umatni. Jadi jelas do sasintongni ihatahon bani teks ni ambilanta on, semuanya yang diciptakan Tuhan begitu baik untuk kepentingan dan kebutuhan ni jolma na porsaya hubani Naibata. Tetapi jangan sampai kita menundukkan ataupun mengagungkan, mendewakan, menempatkan yang diciptakan Tuhan tersebut menjadi sama dengan kemahakuasaan Allah. On do na itelusuri, na ipardiateihon ni Nabi Jeremia, na dob menyimpang bani kehidupan umatni. Umat Jehuda ataupun bangsa Israel mencoba untuk mencari perlindungan hubani hal-hal na tinompa ni Naibata na legan ai. Dob konsi ai bani ayat 23 ihatahon, tapi bangsa on paruhur na tendel, anjaha na hengkeng do, manlembang do sidea, anjaha inunuti dalanni. Nah, anggo ididah hita sasintongni bani teks ni ambilanta on, bangsa on, maksudni umat Tuhan, paruhur na tendel, bangsa yang tegar tengkuk, anjaha na hengkeng do. Jadi lang parduli pasal kemahakuasaan pakon aturan ni Naibata, maka mereka terus saja menuntut dan berjalan sesuai hubani harosuh ni sidea. Memang anggo domma sonon na terjadi ibagas pargoluhanta, lang parduli dengan apa yang diperintahkan dan diaturkan Tuhan, atap na menuju kepada kebinasaankah jalan yang kita tempuh, atap na manuju hubani penghukuman pe dalan na idalani hita, bagaimana mungkin kita bisa membedakannya? Halani bani teks ni ambilanta on ihatahon nongkan ijai, domma ipapitung mata ni sidea, domma ipanengel pinggolni. Apapun yang disebutkan, yang diajarkan, yang dihimbau oleh Naibata bani sidea, ianggap sidea na man ai na lang adong. Jadi rambu-rambu, peraturan-peraturan, tanda-tanda kehidupan mereka sebagai umat Tuhan sama sekali lang jumpah be ibagas pargoluhan ni bangsa ai. Ai ma hebatni. Makani bani ayat 24 ai pe lang adong panggora ni uhur ni sidea sama sekali. Semuanya sepertinya apatis dengan kehidupan mereka yang tidak berkenan i lobei ni Naibata. Bani ayat 24, seng ongga ihatahon ibagas uhurni, habiari hita ma Jahowa Naibatanta, na mambere udan parmulaan ampa udan pangujungi bani panorangni, na mangatur banta panorang pariama. Sebenarnya kalau mereka mau menyadari kehidupan mereka di hadapan Tuhan, domma itata sedemikian rupa. Mereka boleh menabur, mereka boleh menuai, domu hubani panorang na itontuhon Tuhan. Kenapa? Halani Tuhan mambere cuaca, mambere musim yang baik, bahkan sampai hubani udan sekalipun yang dibutuhkan oleh pertumbuhan ni pertanian ni sidea, itu pun tidak terpikir humbani sidea. Lang tarpikir sidea ai. Makani sasintongni betul-betul umat itu sudah menjadi bebal karena apa yang mereka lihat dan apa yang mereka nikmati i tongah-tongah ni dunia on. Memang gati do masa i tongah-tongah ni age goluhta das bani panorang sonari on, i tongah-tongah ni kehidupanta inang pe, bahat do salian na masa i dunia on na boi melupahon hita bani na tang siporlunan. Kadangkala hita ra do sepenuh hati memberikan pemikiran, perhatianta untuk na adong i dunia on, dengan tujuan dan maksud sonaha ase boi tercapai apa yang menjadi keinginan pakon cita-citanta. Aha do na tang iporluhon hita ibagas goluh on, sehingga kita melupakan yang paling utama. Aha ma ai? Gati hita biaran bani na dong i dunia on, pakon haganupan na timbul i dunia on, daripada marhabiaran bani Naibata. Ai do na menjadi tema ni bahan PA-ta bani panorang bot ni ari on, isobut ijai, takut akan Tuhan mendatangkan kebaikan. Takut akan Tuhan mendatangkan kebaikan. Anggo ibandingkon hita pakon Podah ai, buku Podah ai, biar mangidah Jahowa do parmulaan ni haganup. Apakah itu hapentaron, apakah itu habayakon, pokokni haganupan maningon parlobei marhabiaran hubani Naibata do, baru pe mararti haganupan apa yang kita raih dengan jerih payah kita tadi. Maka isobut ijai, takut akan Tuhan mendatangkan kebaikan. Nah, tujuan sasintongni humbani teks ni ambilanta on, agar perempuan menyadari bahwa ketaatan dan takut akan Tuhan akan mendatangkan kebaikan dalam setiap langkah kehidupan kita. On ma ia inang, lang mungkin salah langkah, lang mungkin salah dalan hita di dalam mencapai haganupan sura-sura ni uhurta, anggo domma parlobei marhabiaran hita hubani Naibata. Ini yang sudah tidak ada lagi bagi umat Israel bani panorang ijia, lang mabiar be sidea. Boi sidea memperbaiki kehidupan ni sidea, tetapi mereka justru menjauh daripada kehendak Tuhan. Maka ojur-ojur hubanta haganupan inang, silakan sesibuk apapun nasiam i tongah-tongah karir pakon parhorjaan nasiam, silakan sebanyak apapun nasiam mengumpulkan harta benda dunia. Tapi nini bani teks ni ambilanta on, ipaingat do, ulang sampe salah atap ulang sampe manlembang humbani harosuh ni Naibata. Ulang lang marhabiaran hita halani bue ni rencana-rencananta ibagas pargoluhan on dompak Tuhan. Tapi bani bue ni sura-sura nasiam, sura-suranta, pahombar hita ma ai sadalan hubani harosuh ni Naibata. Maka semuanya akan Tuhan berkati, maka semuanya akan Tuhan limpahkan domu hubani harosuh ni uhurni. Amen. Martonggo hita. Bapa na i surga, tarima kasih Tuhan Yesus, ipagolpa, ipasingat Ham do hanami tongtong ibagas goluhnami siganup ari. Tongon Tuhan, iakui hanami do, gati do hanami lole bani goluh on, halani bue tumang kesibukan-kesibukan na menyita perhatian pakon panorangnami, sehingga kami kadang lalai untuk mencari kebaikan ibagas goluhnami, marhite na manggoluh domu hubani harosuhmu. Ajar Ham hanami Tuhan, untuk senantiasa takluk dan taat bani harosuhmu tumang ma hanami. Ase haganupan goluhnami Tuhan, goluh na marpardomuan bani harosuhmu ma. Tarlobih Tuhan bani panorang masa-masa sonari on, sulit do tumang kehidupannami, borat do sipingkirhononnami, marhitehon ni bagei ni na masa, secara khusus na idompakkon hanami secara bersama-sama das bani tingki on, na lape adong akhirni. Tapi porsaya hanami Tuhan, bahasa na torus do ibimbing anjaha itogu-togu Ham hanami manlewati masa-masa yang sulit ibagas kehidupannami. Tarlobih tongon Tuhan, hubani haganupan inangnami na dob lansia. Secara fisik mereka sudah berkurang kekuatannya, lemah pardagingon ni sidea. Tapi patoguh Ham tongtong uhur ni sidea, bahasa Ham lang ongga manadingkon sidea age santongkin pe. Ai ma na menjadi hot ni uhur bani sidea Tuhan. Tarima kasih Bapa, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Malas uhurta, domma tongon marsahap Tuhan hubanta marhitei juak-juakni na domma padaskon hatani hubanta. Halani ai totap ma tongon pasirsir hita uhurta na laho mangkorjahon hatani in, janah bani panorang on paima hita padaskon haganupan tonggo pangapitionta hubani Tuhan, dear ase mandoding hita humbani Haleluya nomor 102 ayat 1 pakon ayat 3. Janah dob honsi doding on, iboanhon ma doa syafaat oleh Nyonya Henriaman Damanik. Ham tongtong ihutkononku Jesus Sipagoluh au. Seng anjai tadingkononku Ham, na paluahkon au. Dodingkon hita humbani ayat na parlobei. Ham tongtong ihutkononku, Jesus Sipagoluh au. Seng anjai tadingkononku, Ham na paluahkon au. Humbai haganup dosaku, uhur, atap aha pe na masa bani goluhta on, totap ma Jesus jolomanta, ai Ia do na marharga, na mangholong atei banta on. Dodingkon hita humbani ayat na patoluhon. Atap aha pe na masa, malas uhur pusok pe, jolomanku na maharga, na marholong atei pe. Sai sadokah au manggoluh, gedok pois bohalhon, ningon Ham, o Sipagoluh, pujionku sai tongtong. Doa syafaat. Dalam doa. Bapa dalam sorga, kami bersyukur ya Tuhan untuk setiap cinta kasih, pertolongan, penyertaan Tuhan. Engkau merawat kami hingga pada sore hari ini, kami tidak kekurangan satu apapun yang baik daripada-Mu. Kami bersyukur Tuhan untuk semuanya itu ya Tuhan. Sore hari ini Bapa, kami bersatu hati, kami mau menaikkan doa-doa syafaat kami. Namun sebelum kami memohon kepada-Mu Tuhan, ampunilah kami akan segala dosa dan kejahatan yang kami lakukan. Dosa kami kepada sesama kami, dosa kami kepada lingkungan kami, bahkan dosa kami yang mendukakan hati Tuhan. Kiranya Engkau menyuci kuduskan kami Tuhan, agar kami layak di hadapan-Mu. Bapa, kami mau membawa keluarga Inang dan Amang Tarihoran ke dalam tapak tangan kasih Tuhan. Kami bersyukur Tuhan menyertai kemo pertama sampai dengan kemo kelima sampai dengan selesai. Kiranya Tuhan juga menolong Amang Tarihoran dalam kemo keenam ini ya Tuhan. Berikan dia hati yang gembira, beri kekuatan bagi dia, beri pengharapan untuk kesembuhan ya Tuhan. Bahwa Tuhan ada bersama dia dan dalam setiap proses ini dia kuat ya Tuhan. Berkati setiap makanan, minuman, istirahat yang dia lakukan, perawatan yang dia terima ya Tuhan, agar dia boleh mendapatkan pemulihan yang daripada-Mu. Sembuhlah Amang Tarihoran dengan bilur-bilur Yesus. Buat Inang juga, Engkau yang beri kekuatan baru hari lepas hari, beri kesehatan juga dalam merawat Amang ya Tuhan. Kami mau menyerahkan keluarga ini hanya kepada tapak tangan kasih Tuhan. Kami juga berdoa ya Tuhan bagi ibadah PA sektor Galilea yang akan dilaksanakan hari Sabtu. Kiranya Tuhan menghantarkan setiap inang di sektor Galilea, memberi hati, memberi diri untuk mengikuti ibadah ini. Tuhan juga memberkati Sintua Untung Suseno yang akan menjadi pengkhotbah dalam ibadah kami. Kiranya urapan Tuhan turun atas setiap inang di sektor Galilea dan bagi Sintua Untung Suseno ya Tuhan, biar lewat ibadah ini ada pemulihan, lewat ibadah ini juga semakin banyak jiwa dimenangkan. Terima kasih Bapa Sorgawi untuk semuanya. Kami juga berdoa ya Tuhan, bagi semua full timer kami di Gereja GKPS Padang Bulan, bagi pimpinan majelis jemaat, bagi setiap pengurus inang, pengurus inang jemaat, pengurus sektor, bagi setiap seksi-seksi, semua anak-anak Tuhan yang ambil bagian di ladang pelayanan Tuhan. Mari Tuhan, Engkau memperlengkapi, Engkau memberkati, mengurapi setiap kami, sehingga lewat pelayanan ini setiap isi hati Tuhan yang ingin Tuhan sampaikan boleh dinyatakan bagi setiap anak-anak Tuhan. Bangsa dan negara kami Indonesia juga kami bawa kepada-Mu ya Tuhan. Kami percaya Tuhan mengasihi bangsa kami, mengasihi negara kami. Berikan juga kepada pemimpin kami Bapak Joko Widodo hati yang takut akan Tuhan, mulai dari pemimpin pusat sampai daerah. Biar boleh bekerja seperti untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Kami berdoa bagi kesejahteraan negara kami, bagi kesejahteraan kota kami ya Tuhan. Kiranya Engkau melimpahkan damai sejahtera bagi setiap kami di negara kami ini ya Allah. Pandemi COVID-19 juga ya Tuhan yang masih belum usai di dunia ini, secara khusus di Indonesia. Kami percaya penjagaan tangan Tuhan sempurna atas hidup kami, atas hidup keluarga kami, atas hidup setiap anak-anak Tuhan. Biarlah Tuhan menyembuhkan setiap pribadi di seluruh dunia, bahkan mungkin keluarga dari jemaat Tuhan, bahkan jemaat Tuhan yang sedang berjuang untuk melawan penyakit virus COVID-19 ini ya Tuhan. Kiranya kesembuhan, pemulihan, kekuatan baru yang daripada Tuhan akan dilimpahkan dalam hidup kami, dalam hidup setiap anak-anak Tuhan yang berjuang. Terima kasih Bapa Sorgawi, Engkau baik dalam hidup kami. Kami membawa juga full timer kami Tuhan, PW inang penginjil kami, PW Narsinta Manik. Biarlah Engkau juga semakin mengurapi dia, semakin memberkati dia dalam pelayanannya. Perjalanan-perjalanannya juga Tuhan, Engkau yang menyertai, keluarganya juga Tuhan yang menjagai. Biar lewat setiap taburan firman yang disampaikan oleh inang penginjil kami, setiap pribadi yang mendengar akan dikuatkan, akan dipulihkan, dan semakin banyak jiwa yang dimenangkan. Terima kasih Bapa Sorgawi, Engkau baik dalam hidup kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Diatei tupa ma tongon hubani Tuhan Naibata, na dob mangkasomani hita das hubani ujung ni ibadahta bani sore ari on. Halani ai, bere hita tanda ni malas ni uhurta hubani Tuhan, marhitei dodingta humbani Haleluya 411, ayat 1 pakon ayat 2. Janah bani mandoding on irik homa hita mambere galanganta hubani Tuhan. Ibagas malas ni uhur patumpu hita galanganta, janah dodingkon hita, diatei tupa ma Bamu Ham Naibata, mambaen tupa humpulan nami on torsa. Diatei tupa ma Bamu Ham Naibata, mambaen tupa humpulan nami on, igomgom Ham do horja nami on torsa, gok malas uhur do hanai ijon. Ibere Ham do damei na tarsulut, sanggah manranggi horja haganup. Nuan hanami rap marmalas uhur, mardingat haganup pambahenanmu. Ipardimata Tuhan do tong hita on, janah sorap do Tonduy-Ni in tongtong hubanta. Dodingkon hita humbani ayat na paduahon. Ipardimata Ham do tong hanai Tuhan, ai sorap do Tonduy-Mu in tongtong, ase torsa mardalan horjanta nupan, kuasa-Mu do in mambaen sintong. Porini do rundut ni paruhuran, sirsir do Ham manohu hanai on. Ai hata-Mu do tong na pagolpahon, mambaen lapang nuan ganup ijon. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, banggal do pasu-pasu-Mu hubannami Tuhan, pasu-pasu pargoluhan ni pardagingon, sonai homa age pargoluhan ni partonduyon nami, torus manorus do isungkupkon Ham. Janah tanda ni ucapan syukur nami bani panorang bot ni ari on, bani na dob ondos hata-Mu hubannami, iondoskon hanami galangan hatarimakasihon nami hu Bamu. Pake Ham ma on Tuhan, na gabe alat pakon hite-Mu, laho mangurupi parrarat ni harajaon-Mu i tongah-tongah ni dunia on. Porsaya do hanami Tuhan, itodoh Ham do hanami inang on homa, laho mamake hinadongan nami hombar hubani harosuh ni uhur-Mu. Tarlobih Tuhan, untuk mangurupi horja na madear, horja parambilanon i tongah-tongah ni kuria-Mu in, sonai homa age i tongah-tongah program kerja ni inang i GKPS. Tarima kasih ma Tuhan, martambah-tambah ma tongtong malas ni uhur bannami inang tarlobih, marhiteihon ni na itambahi Ham berkat-Mu na berkelimpahan, kesehatan fisik, kesehatan partonduyonnami Bapa. Tarima kasih Tuhan, anggo panorang bot ni ari on pe, sihol mardomu sirang hanami, age pe i rumahnami be, humbani ibadahnami Tuhan. Tapi irahut Ham do hanami tongtong, ibagas holong na humbamu. Tarima kasih Bapa, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Riap ma hita mangkatahon tonggonta, songon na pinodahkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on, hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na tongtong mangkasomani hita haganupan. Amen. Syalom, horas hubanta haganupan inang, sehat jorgit hita haganupan. Horas.